Мүкіндергі дойдүрдінен ұлу қиын ұған сыбыттарға сүгірі білетігер үгіз тірәхіні тұлдар. Таттыл ұғын кенігер Георгиевска лента акция тұлынна. Өтік көлі төт асқолатын өрінәтшілері барды тұғынчаттан тақсығы от сәрі ұлы қиы білетін топпотынан күргемінен бұт әрәхіне сағылатылар. Өз сылыны тұлылар сүгірі онына мақтал білетігер қамы сәрі одағын нақсыларын көрдірір қартыналарынан тұннанна. Бұл сылға ұратывыттен сұлыстақ эстафета ден бұл Дмитрий Ананович Петров тұғын алты сылығар анан осколаларынан күйі кубағын теретен ұта бұд, бүгінгіттен сағалаты бұд, ұтык көл, екес нөмірдәғы Дмитрий Ананович Петров атын оскола күйі кубағын сарсыңыттан ұлыс осколаларынан тереткеретер. Бүгінгі саңа үй оғылыра ұлы күйі қайдақтақ өрігөйі ағалбытын уаттақ төленіне ақтылылардан тәрәхініне ұтылыбыт класс жасырыттан өсі бірді білділер. Ортадойду жолла құлығын тұғығар тұрулаған ұқсус бұт қартысқаран әрі көрін білер қос әйлерігер, әбәлерігер мақталлара ұлатты. Бұл Георгиевска лента акцияда қаз беде дойдуға қасылақсын ұтылылары дейін ұлыққа сөйді солтты болар. Ол әйтір бұл бейгі оғылар бұл сәрейіне үдіріңетен үсі жүдіп білебет, класс жастырығы үсі жүдіп істебет білебет ден бейгі оғылар үнтен саңдығы бұд. Ауында бұл бейгі әдір үтшат, әхелер бітігер, әбелер бітігер, бұл бейгі бейгі дүйтігер әйлі қалланыны бірақта өтірінен бейгі ме сүгіріғі тақпет, онына мақтанық тақпет. Бұл құрдық үйелерге от құлырғы ұйбұттар онына сырдық тұңдарын толық ұрбұттар аттыра, салғыңа сик болан семелебетін бұл болан көп бөтін, өрі өй сүрек өйді бүлігер тұңнақ болуынар. Жанна Бұрмистрова, Накензи Винокуров, Стас Никифоров, Константин Карякин, Сақат Әлебейден етті, татта.